There's a pun somewhere here I can't find. Latin and archery. You have to control tense? Tension? You shouldn't be tense? There's one in there somewhere. If you can think of it, maybe let us know. Yeah, we'll get on to the episode now. Salvete, sodales. Haec series est Rem Tene, est series sermonum latinorum ad linguam latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, ed hodie vobis cum de sagittis jaciendis loqui velim. I'd like to talk with you all today about throwing arrows, about shooting arrows, about archery. Hodie vobis cum de sagittis jaciendis loqui velim. Ecce arcus et sagittae. Ecce paretra. Sagittae paretra continentur. Sagittas e paretra sumimus ad arcum aptamus, we fit, aptamus, et tum sagittas in scopum, target, scopum jacimus. Cur ita, in this way, ita de sagittis jaciendis loquor, ita loquor, quia ego Sagittarius sum. Cum puer essem, pater arcum habebat, cum arcum eius vidissem, statim arcuum amore captus sum. I was captured by love, I fell in love with. Amore captus sum. Est enim telum, weapon, telum, valde pulchrum, sed etiam valde humanum. Vere omnes gentes, peoples, races, gentes, arcus suos habent. Ecce arcus Romanus, ecce arcus Japonicus, ecce arcus Africanus, ecce arcus indigenarum Americanorum. Artem Sagittarum jaciendarum multos annos iam exerceo. Non solum exercitatio corporis est, sed etiam animi. Animus enim meus laxatur, cum hanc artem exerceo. Est autem telum etiam periculosum, dangerous, periculosum, propter hoc, semper tute, safely, in a safe manner, tute sagittas jacio, nam quiquam nocere nolo. I don't want to hurt anyone. Quiquam nocere nolo. Sagittas jacere mihi est solacio, a solace, a sense of peace. Solacio et voluptati, a sense of pleasure, a sense of delight. Voluptati. Multi homines etiam me interrogant utrum vener, whether or not I hunt. Utrum vener, non sagittis venor. Nam ut dixi, quiquam nocere nolo, ne bestiae quidem, not even an animal, ne bestiae quidem. Hanc artem exercere, et alios eam docere mihi voluptati est, etiam eam Latine docui, quod mihi maximae voluptati fuit. Sodales manete, iterum totam rem dicam, Calerius et sine vocabulis Anglicis. Hoc est quasi certamen tecum. Poterisne tu interlegere ea quae Calerius dicam? Viderimus, sed puto te posse. Antequam per exerimus, before we continue, antequam per exerimus, fortasse vultis subscribere canali nostro et indicare gratiam tuam pollice et alia talia apud tutubum agere fortasse vultis. Ad rem. Salvete, sodales. Haec series est Rem Tene. Est series sermonum latinorum ad linguam latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie vobis cum de sagittis jaciendis loqui velim. Ecce arcus et sagittae. Ecce paretra. Sagittae paretra continentur. Sagittas e paretra sumimus ad arcum aptamus, et tum sagittas in scopum jacimus. Cur ita de sagittis jaciendis loquor? Ita loquor, quia ego Sagittarius sum. Cum puer essem, pater arcum habebat. Cum arcum meus vidissem, statim arcum amore captus sum.
Essenem telum valde pulchrum, sed etiam valde humanum. Tere omnes gentes arcus suos habent, ecce arcus romanus, ecce arcus japonicus, ecce arcus africanus, ecce arcus indigenarum americanorum. Artem sagittarum jaciendarum multos annos iam exerceo, non solum exercitatio corporis esse, etiam animi. Animus enim meus laxatur cum hanc artem exerceo. Est autem telum etiam periculosum. Propter hoc, se virtute sagittas iacio nam quiquam nocere nolo. Sagittas iacere mihi est solacio et voluptati. Multi homines etiam me interrogant uter muener, non sagittis venor nam utixi, quiquam nocere nolo. Ne bestiae quidem, hanc artem exercere, et alios eam docere maxime mihi voluptati est. Etiam eam latine docui, quod mihi maximae voluptati fuit. Bene, satis est, haec hodie habui quae dicadem, quid vos? Placetne vobis sagittas iacere? Este alia ars quam exercere vobis voluptati est? Facite nos certiores. Quomodo? Sane, scribere potestis infra inter commentarios, sed etiam apud situm nostrum habesne lac.com linea inclinans contact. Volumus audire responsa vestra, ergo scribatis nobis quae sumus. Gratias vobis agimus con nos loquentes auditis, et maximas gratias agimus patronis nostris, sine vobis, o patroni, hoc agere non possemus. Si vultis fieri patroni nostri, et videre ea quae tantum patronis facta sunt, ite ad ligamen quod infra est positum. Speramus fori ut hoc episodion vobis placuerit. Si vobis placuit hoc episodion, ecce hoc vobis multum placebit, ut spero. Curate, ut in proximum aleates et mementote sodales, Rem Tenē, verba sequentur.